Ibai Akashvani Kohima, osang azünger Tushila Longchar. Osang tenzüka osang tongtitem tamasa ashir, Prime Minister Narendra Modi, party worker tem dang, general election matong tsüngda, lokti ajak atongtsü asüngdanger, Nagaland Legislative Assembly Speaker-i Nagaland nung NCP MLA tenet anema disqualification petition benoka aliba akintsür, aser sorkar mapa inyaker tongtibur asem ochi mashimaba anema kenu agütsüba ya taoksatsüka saka iba ya yimla ataba ka lir ta Nagaland Pradesh Congress Committee ashir. Osang tapensa yamai agütsür, Prime Minister Narendra Modi, BJP tanaben tashi penlok nungbo nükjidong ajak tongtettsü aser taruba küm pungu nung linüki Viksit Bharat asoshi mera takang agia tejakleni otettsü ta shi. Yashi New Delhi nung BJP National Convention anogo anene akaba sentong nung pai jembidang, BJP tanishir aser teinyakertemi tashi tasen aser tejangraba tulu nung taruba anogo 100 Lok Sabha asoshi campaign meranga asütsü aser lokti balala ajak tongteta parnok mulung koktettsü ayongzük. Arua aliba Lok Sabha election nung BJP menden 370 atentanga akoktsüla ta ashi. Nagaland nung NCP MLA tem tenet anema disqualification petition Nagaland Legislative Assembly Speaker-i akintsüogo. Petition ya NCP Sharad Pawar teloki MLA tenet anema Ajit Pawar teloki yaria party anema maparen balala inyaker ta aija benoka liasü. ECI-i Ajit Pawar telok dak temulung lemtetba dak ajemdaker, Speaker-i MLA tenet anema petition benoka aliba February 16 nü akintsü liasü. MLA tenet rongnung Pekto Shohe, B Longen, Namri Njang, Y Mambenmo Hamzo, S Toiho Yeptho, Y Mankhao Konyak aser A Pongshi Phom nungertem liasü. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC, tawa tanü Department of Agriculture, Government of Nagaland Additional Secretary ka aser Fostering Climate Resilient Upland Farming System Project nung tangar tongti ketdangsür ana ta ochi mashi maparen inyakba anema CBI-i FIR benokba ya taoksatsüka lir ta shi, ajira saka iba mapa ataloktsüba ya yimla dang talangka nungi ata aliba ka lir ta NPCC sa ashi. Tang tashi penloka aliba sorkar dang parnok inyakyim junga reprangshitsü ashidang, mekümdangra bangla lendong tulu ajurua tamajungba jenjangi aitsü ta NPCC sa shiogo. Nenoki iba kasa osang News on AIR app aser AIR News Kohima YouTube channel nung angashitsü akok. Ibai Akashvani Kohima nungi tanü osang ano maneni agütsür. Yashi New Delhi nung BJP Ruled State Chief Ministers Conclave Prime Minister Narendra Modi len ania liasü. Iba sentong nung BJP National President JP Nadda aser Home Minister Amit Shah tena tensema liasü. Senden mapang Lok Sabha election den sendakba nung aser state tem nung sorkar scheme balala teinyakdak asoshi o lemtep agia liasü. Deputy Chief Minister Y Patton shiba iba senden nung tensema liasü. Pai Prime Minister Modi lenisüba nung kanga temulung aser yamaji Sabka Vikas asoshi parnoki bendanga agütsür inyaktsü ta asübatem ashi. Tetsür entrepreneurtem shirnoki shishilemba maparen nung ayaoka inyaktsü jangrar, parnok tashi aser mapa nung temulung alemtsü, banktem dang Women and Child Development Union Minister Smriti Irani ayongzük. Yashi Mumbai nung India Tech Week nung lai jembidang tetsürtem nem loan agütsübatemjiang kanga agi tajungba ta asüba report nung sayur ajiuta tetsürtem shishilemba ren nung senotsü nüngdaker asünung banktem dang amalitep agütsü mepishi. Self Help Group asoshi Modi sorkari SVANidhi aser Mudra loan tem tensema tentetba ministry ashi. Nagaland Olympic and Paralympic, Games 2024 koba Honibar nü temangogo, iba asaya nung shilem agirtem dang Chief Minister Neiphiu Rio-i tenüngsang agüja liasü. Paisa Nagaland Olympic Association, Sports Association aser Youth Resources and Sports Department dang Nagaland Olympic and Paralympic Games 2024 takokba nung tembang tetsüsa ani pelem mesasai ajayangba asoshia pelaba metetdaktsü. Paisa iba asaya mung takokba nung tembang tetba ya sorkar, sorkar masüba agencytem, volunteer tentet balala ajaki teka amteper inyakba yong takok ngutetogo ta ashi. Ano iba denji Nagaland nung arua aliba North East Olympic Games takokba nung mungtettsü asoshia ajaki bendanga inyaktsü ayongzükba den Nagaland tenüng nung asertemi meranga asaya takok anguba ajanga nüburtem nema tangdaktsütsü ajungshi. Osang tatemi osang tongtitem ano ken lepshi ashir. Prime Minister Narendra Modi party workertem dang general election matongtsüng ta lokti ajak atongtsü asüngdanger, Nagaland Legislative Assembly Speaker-i Nagaland nung NCP MLA tenet anema disqualification petition benoka aliba akintsür aser sorkar mapa inyaker tongtibur asem ochi mashi mapa anema ken nung agütsüba ya taoksatsüka saka iba ya yimlataba ka lir ta Nagaland Pradesh Congress Committee ashir. Tanü nung osang yangi temer, tang asenoki tongti kisüri atemba ken angati.